Hai teman-teman, berjumpa kembali dengan saya Dr. Andri. Dan saat ini saya mau memperagakan kalau teman-teman baru pulang dari luar, artinya habis berkumpul atau dengan orang lain ya bersama-sama, dan teman-teman baru pulang, maka seperti saya kalau habis pulang dari praktek, yang pertama kali saya lakukan saat sesudah mandi ataupun mungkin sebelum mandi adalah pertama kumur-kumur dulu ya. Boleh kumur-kumur dengan seperti ini ya, betadine gargle mouthwash ini bukan iklan ya, cuma kebetulan aja emang banyak, kita pakainya 3/4 aja seperti ini ya. Terus nah, teman-teman tuh bisa melakukannya itu sekitar 30 detik ya, 30 detik sampai 60 detik itu boleh dilakukan. Nah, setelah melakukan itu, yang paling penting tuh sebenarnya adalah jangan lupa mulai melakukan kebiasaan cuci hidung. Cuci hidung itu bisa dengan menggunakan ini larutan NaCl ya, 0,9% ya. Ini bisa dibeli di apotek sebenarnya ya. Bisa juga sih dengan menggunakan larutan garam 1%. Larutan garam 1%, tapi garamnya itu bukan garam yodium yang ada di penuh namanya tuh dibuat garam halus, tapi garam yang kasar gitu ya. Jadi ini teman-teman kemudian ini kebetulan ini cuma buat saya sendiri ya. Jadi ada jarum suntik 10 cc dan saya masukin ke sini ya untuk ngambil. Sebenarnya bisa juga dituang ya, dituang dengan menggunakan alat gitu ya. Jadi ini biasanya kalau ini sendiri ya ambil sendiri gini deh. Nah, nanti dia nyedot nih, nyedot sendiri ya, agak susah, agak lama ya. Nah, nyedot sendiri begini ya. Oke. Atau kalau misalnya nggak pakai jarum juga bisa ya. Jadi ini kalau nggak pakai jarum tuh kan susah nih jarumnya kadang-kadang. Nah, jadi ini kan bisa disedot nih. Jadi ini ya dicolok deh sama kayak begini nih, ada bisa beli ya, namanya colokan. Ini dimasukin begini, dituang ke sini, gelas tuh, gelas kayak gini, dituang sini gitu, trot gitu. Terus nanti disedot pakai ini supaya nggak perlu pakai jarum gitu ya. Nah, ya mau balik jadi muncul deh. Narik lagi deh ya. Nah, itu dia berarti udah masuk tuh tadi ya. Kita ambil dulu deh. Ini karena kebetulan cuma buat saya doang, jadi boleh ya. Jadi steril kan, cuma buat saya doang satu tempat. Nah, teman-teman pada saat melakukan cuci hidung itu ya, nggak usah ditutup nih hidung kirinya, kan masuknya hidung kanan ya, hidung kanan. Kan ada yang nanya, nanti kesegrek masuk ke dalam tenggorokan. Enggak, kalau teman-teman nggak napas atau nggak berbicara. Jadi melakukannya tuh segini gini. Kalau ini hidungnya di kanan, maka teman-teman miringnya ke kiri. Jadi gini. Nah, gitu ya. Jadi ini kan kanan nih. Miringnya ini kiri kan? Ini kiri. Nah, gitu. Nah, saya akan tidak ngomong ya. Buka sedikit dan mulai tekan. Nah, itu dia udah nggak bakal kesegrek. Kita ambil lagi, bakal sedikit ingus-ingusan gitu deh. Tapi kalau ada ingusnya banyak, tapi kalau nggak ada ingusnya banyak sih nggak apa-apa. Ya. Kalau pakai jarum memang agak susah nih. Jadi teman-teman mungkin lebih baik ya, dituang aja ya. Ini memang agak susah kalau ini pakai jarum tuh, harus dinaikin begini supaya dia naiknya lebih gampang ya. Nah, sekarang hidung kiri nih, hidung kiri
ke kiri, miringnya ke kanan. Gitu. Agak asin-asin pasti berasa ya, namanya juga larutan garam. Jadi sebenarnya kalau bisa 2 kali minimal ya, 2 kanan 2 kiri ya. Jadi 2 kanan 2 kiri seperti itu. Ingat, kanan miring kiri. Buka sedikit mulutnya, sedot, langsung semprot ya. Nggak akan masuk ke tenggorokan kalau Anda nggak bicara atau nahan napas ya, nahan napas aja. Nah, begitu. Oke? Ya, semoga ini bisa dilakukan untuk membersihkan bakteri dan virus yang menempel di permukaan hidung, di lubang hidung itu. Dilakukan secara teratur, ya, akan sangat membantu sekali untuk membuat kita terhindar dari paparan virus dan bakteri yang ada di hidung kita yang biasanya nempel tuh suka. Jadi ingat, boleh juga dengan gargle dulu mulutnya dan hidungnya dengan semprot kiri, semprot kanan. Oke, mantap, luar biasa. Salam ikhlas, sabar dan sadar, salam sehat jiwa. Bye bye.